Bueno, la tormenta se está acercando cada vez más rápido. La cima, Dios mío. ¿Qué voy a hacer acá, gatito? Hola, Michi. Hola, Michi. Hola, Michi. ¿Estás solo? Michi. Dios mío, me asustó este gatito. Será un buen lugar para el refugio. Mi bolsón de pádel sirvió para traer las cosas. Mi agua, el gato, que está con más hambre que yo. Bueno. ¿Te gusta banana? ¿No? Y vamos a armar nuestro refugio ahí. Por la silla, por el árbol. Era el huracán y ahora ya comenzó a llover. Enseguida me voy a desesperar cuando los rayos empiecen a venir. Soy un poco paranoico, lo siento. Me voy a mi refugio porque se viene ya la lluvia con todo. Hasta el Michi ya corrió. Me quedé solo otra vez. Espero que los árboles funcionen como buenos para rayos. Ya empezaron los truenos. Solo espero no haya granizo, porque para eso no estoy tan preparado. No, y ahora dentro ya del refugio. Vamos a esperar que pase la tormenta. Las gotas son grandes. El refugio se le ve bastante seguro, bastante fuerte. Yo tengo mi merienda. Hasta el Michi ya me abandonó, salió corriendo. Y esto está bueno, me encanta. El refugio está resistiendo. Ni una gota de agua adentro. Y afuera con todo. Ahora pasó un poquito la tormenta. Una maravilla. Y esta es la cubierta de mi camping nomás. Pero resistió una maravilla. Una de las sillas de acá voló. Estuvo muy fuerte el viento. Hubo árboles caídos. Muy buena experiencia. Creo que una vez más quedaré entre las nubes. Hola amigo, se está despidiendo de mí. ¿Sabes si era nuevo?